Bonjour tout le monde, alors aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo FAQ. Comme je vous l'avais promis, je continue de répondre à vos questions et vous continuez de m'en poser vraiment pas mal. Là j'en ai vraiment pas mal pour cette vidéo, donc c'est parti. Alors la première question. Où trouves-tu ton matériel pour le slime? Alors je pense que vous êtes très nombreux à déjà le savoir. Donc j'ai Cléopâtre, la marque Cléopâtre, qui m'envoie très régulièrement tout ce qui est peinture, gel pailleté et colle blanche transparente. Et aussi moi je vais souvent chez Action donc acheter de la colle transparente, donc comme celle-ci. Mais je vais aussi acheter des paillettes, tout ce qu'il faut en fait pour compléter pour les vidéos. Et j'achète aussi régulièrement des gels pailletés chez Action et plein d'autres choses comme des balles anti-stress et tout. Ça n'a rien à voir avec le slime mais ça fait partie un petit peu de ce que j'achète. Donc voilà, et aussi forcément à la pharmacie pour acheter aussi la solution pour les yeux, pour les lentilles, pour activer le slime. Tu as quel âge? Donc ça en fait vous l'avez en barre d'infos mais je vais répondre quand même à la question. J'ai 28 ans. Quel site utilises-tu pour tes montages? Alors le site que j'utilise c'est Wondershare Filmora. C'est vraiment pas mal. Je l'achète à l'année. Après je pense que là à partir de la prochaine fois où je devrais faire l'achat, donc normalement c'est dans quelques mois, je le prendrai définitivement. Et eh bien écoutez, je ne m'en plains pas. Après le souci avec ça c'est qu'il faut racheter régulièrement des choses pour compléter ce site. Parce que si vous achetez juste la première partie, eh bien il n'y a pas assez de choses, je trouve, c'est pas assez complet. Mais ouais, autrement, ils sont vraiment pas mal. Et vous avez aussi une version gratuite. Alors si vous voulez le tester, si vous souhaitez faire une petite vidéo test, vous pouvez. Mais le problème, c'est que vous avez la marque qui s'affiche sur votre écran tout le long de la vidéo. Mais c'est vraiment juste pour tester. Alors ensuite, quel est ton slime préféré? Alors ça c'est pareil, je l'ai déjà répondu assez régulièrement. J'adore le fluffy slime et le crunchy slime. Je trouve que c'est les plus agréables à malaxer tout simplement. Au niveau de la texture, ils sont plutôt sympas. Depuis quand tu fais du slime? Alors ça va faire 2 ans et demi, 3 ans que je fais du slime assez régulièrement sur la chaîne YouTube. À chaque fois que je fais une vidéo, il y a des demandes de slime et tout. Mais comme je vous ai dit, je vais changer un petit peu le concept de la chaîne. Je ferai moins de slime. Je n'ai pas dit que j'allais arrêter. Pour ceux qui aiment ça, ne vous inquiétez pas. Je l'ai déjà dit à l'autre FAQ. Mais je vais essayer d'autres concepts et voir ce qui vous plaît le plus au fur et à mesure. Pourrais-tu faire un mini room tour de ton matériel pour faire du slime? Alors pourquoi pas, ça fait super longtemps que je ne l'ai pas fait. En plus j'ai plein de nouvelles choses à vous montrer pour ceux qui ne voient pas régulièrement tout ce que j'utilise. Donc oui, ça pourrait venir très bientôt. Combien as-tu d'animaux de compagnie? Alors ça, j'ai déjà répondu à la question. Je n'ai qu'un chien, mais j'ai remis la question tout simplement parce qu'on me demande leur prénom et âge. Donc en fait, j'ai un chien qui s'appelle Papouille et qui a eu 1 an le 28 décembre.
Alors la prochaine question, je l'ai trouvée assez marrante. Je vais y répondre parce que voilà, c'est bon enfant. Quand tu dors, tu ronfles? Alors j'ai posé la question à Jean-François. Donc pour ceux qui ne savent pas, Jean-François c'est mon chéri. Et il m'a dit oui, ça m'arrive, mais tout doucement, donc ça va. Ça m'arrive de temps en temps de ronfler, voilà, quand je dors. Est-ce que tu as des enfants? Alors non, pas pour l'instant, je n'ai pas d'enfants. Je compte bien en avoir un jour, mais ce n'est pas pour tout de suite. Pour la FAQ, peux-tu me dire comment tu fais les miniatures? Eh bien, tout simplement avec Pixel Lab. Alors, vous pouvez le télécharger si vous recherchez un truc pour faire des miniatures. Moi, je trouve ça vraiment super sympa et c'est gratuit. Et j'utilise aussi couper-coller photo. Donc ça, j'adore en fait. Si vous avez une photo, genre sur la photo, vous avez la colle. Puis vous avez la peinture. Mais que vous ne souhaitez avoir que la bouteille de colle, eh bien écoutez, vous pouvez couper au niveau de la bouteille de colle. Donc vous faites bien le tour. Et je peux vous dire que ça fonctionne super bien. Vous avez que la bouteille de colle et vous pouvez la transférer sur une autre photo. Et franchement, ouais, j'adore. Donc il me reste déjà plus que 2 questions. Je suis super contente de répondre à vos questions, mais je trouve que ça a été quand même un petit peu rapide. Donc écoutez, c'est parti pour l'avant-dernière question. Ça s'achète où les feuilles d'or? On peut en mettre dans les gâteaux ou pas? Donc moi, mes feuilles d'or, je les ai achetées sur Wish. Je les ai payées 2 €, donc c'était 1 € le prix des feuilles d'or et 1 € les frais d'envoi. Mais ne les utilisez surtout pas pour mettre ça dans des gâteaux. Donc oui, il en existe des comestibles, mais les miennes, je ne pense pas qu'elles étaient comestibles. J'en suis même quasiment sûre, donc les utilisez surtout pas si vous achetez les mêmes. Allez plutôt en acheter en grande surface. Au rayon gâteau, vous allez trouver des feuilles d'or, il y a argenté, il y a même bronze. Enfin, spécial pour les gâteaux comestibles, et là il n'y aura pas de souci. Ça existe aussi, je crois, sous forme de paillettes. Donc vous pouvez trouver ça Carrefour, Intermarché, Leclerc, j'en suis quasiment sûre. Voilà, n'hésitez vraiment pas. Après oui, ça va coûter un peu plus cher. Je pense que ça va être aux alentours de... Ça dépend, après ça dépend des magasins, mais j'en ai vu où ils en vendaient à 5-6 €, comme j'en ai vu qui en vendaient à 10-15 €. Je pense que ça dépend de la marque, ça dépend de tout. Donc voilà, surtout n'utilisez pas ceux que j'achète sur Wish. N'utilisez pas les mêmes pour des gâteaux. Vraiment. Tu habites vers Amiens dans le 80? Alors, pas du tout. J'habite en Normandie dans le 61. Donc voilà, c'est pas du tout vers Amiens. Voilà, je peux pas vous en dire plus, je peux pas vous donner mon adresse comme ça. Mais au moins vous savez que j'habite en Normandie dans le 61, donc dans l'Orne. Donc voilà, j'ai répondu à toutes vos questions, enfin presque, parce qu'il y en avait encore, mais je me les réserve pour la prochaine FAQ qui arrivera la semaine prochaine. Et n'hésitez pas à me poser d'autres questions en commentaire. Voilà, j'espère vraiment sincèrement que la vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'oubliez pas les pouces bleus, partagez et abonnez-vous. Bisous les amis!